ជាបឋមនៃទូប្រង្គំជាខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពវិខុអក្សរកោវុឌ្ឍកោសាលាមនីយន្តរតនសទ្ធាវីបច្ចុប្បន្ននៅវត្តរិស័យសាញ់ឋិតនៅសង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌដង្កោរាជធានីភ្នំពេញជាបឋមនៃទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំប្រកាសអរណាសូមនមស្ការព្រះនាមព្រះភិអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គដល់គ្រវៈដល់គ្រប់ដល់ឧត្តមដំជាទីបំផុត តាមនេះទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាសូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈដោយគិរិយៈដោយឧត្តមរំជាទីបំផុតតាមនេះទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះថេរានុថេរៈនៅក្រៅទេសក្នុងទេសដោយគិរិយៈដោយគោរពដោយឧត្តមរំជាទីបំផុតតាមនេះទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះគ្រូព្រះព្រហ្មចូតោបណ្ឌិតម៉ាធីរី ជាព្រះគ្រូចារិកាវត្តឫស័យសាញ់សង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកោរាជធានីភ្នំពេញដោយគិរិយាដោយគោរពដោយឧត្តមរំជាទីបំផុតទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាសូមនមស្ការចំពោះព្រះថេរានុថេរៈគង់នៅវត្តឫស័យសាញ់សង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកោរាជធានីភ្នំពេញដោយគិរិយាដោយគោរពដោយឧត្តមរំជាទីបំផុតទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាស្មាភាពសូមចម្រើនពរចំពោះញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទ ឧបាសកឧបាសិកាទាយុទាយិកាសិលវ័នសិលវ័នតីនៅក្រៅទេសក្នុងទេសគ្រប់រូបទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពសូមចម្រើនពរចំពោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តឫស័យសាញ់សង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកោរាជធានីភ្នំពេញទាំងឡាយគ្រប់រូបទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពសូមចម្រើនពរចំពោះកយុនិងអកនីយិកាព្រមទាំងសហការីនៅស្ថានីយវិទ្យុកងមាស ចិត្តសັບមីកាហឺតទាំងឡាយគ្រប់រូបឲ្យជោគជ័យជីវិតនិងគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតទូប្រង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពវិខុអក្សរកោវុឌ្ឍកោសាលាមនីយរតនសទ្ធាវីបច្ចុប្បន្ននៅវត្តឫស័យសាញ់ឋិតនៅសង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកោរាជធានីភ្នំពេញកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយប្រពុទ្ធសាសនានិងអក្សរសាស្ត្រខ្មែរផ្សាយចេញពីវត្តឫស័យសាញ់ ឋិតនៅសង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកោរាជធានីភ្នំពេញនៅផ្សាយភ្ជាប់ពីស្ថានីយវិទ្យុកងមាស FM 88.70 MHz នៅវេលាម៉ោង 7 យប់ដល់ម៉ោង 8 យប់ជារៀងរាល់ថ្ងៃថ្វាយប្រគេនចម្រើនពរគោរពជូនដំណឹងនៃសេចក្តីអំពីមនីយចំពោះព្រះដាច់ប្រគុណសម្តេចទ្រង់អាដាមអកញ្ញាលោកជំទាវបញ្ញវន្តលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិស្សិតប្រជាពុទ្ធបរិស័ទជានិយមប្រុសស្រីទាំងអស់គោរពមេត្តាជួយកែតម្រូវអត្ថន័យអត្ថរូបអត្ថរោះអក្ការវិរុទ្ធខ្លឹមសារក្នុងគំនិតស្ថាបនាបសាទៈសទ្ធាចិរៈថ្លាតាមការគូដោយក្តីអនុគ្រោះ ទូព្រះបង្គំជាខ្ញុំខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពសូមចម្រើនពរគោរពថ្លែងអំណរប្រគុណអរគុណនិងកតញ្ញូកតវេទិតាកតញ្ញូកតវេទិតាធัวយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះទឹកប្រទេសនិងទឹកចិត្តប្រកបតដោយកុសលចេតនាជ្រះថ្លាឬជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយព្រះពុទ្ធសាសនានិងអក្សរសាស្ត្រខ្មែរ តាមអរិយអាតាមអាស័យដ្ឋានបច្ចុប្បន្នអាត្មាភាពនៅវត្តឫស័យសាញ់សង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកោរាជធានីភ្នំពេញសិស្សគញ្ញាតញោមកុនចាស់នៅតាមបណ្ដាញសង្គមក្រៅប្រទេសក្នុងប្រទេសមានគោបំណងជួយឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងមានថវិកាតិចឬច្រើនក្តីតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខរបស់អាត្មាភាពផ្ទាល់ 012-789-6099 ប្រុសស្រីមិនងាយទេកម្មវិធីនេះគឺវិសាលភាពមហាចក្ខុវិស័យដែលមានគោលបំណងចក្ខុវិស័យត្រឹមត្រូវដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទលោកយាយលោកតាដែលមានចក្ខុវិស័យនៅបេសកកម្មនឹងគោលដៅកម្មវិធីមួយមួយបើយើងមិនចេះរៀបចំគោលដៅច្បាស់លាស់ក៏មិនអាចជោគជ័យទេអាចកម្មវិធីយើងដួលរលំតែម្ដងព្រោះកម្មវិធីគេស្ដាប់តើកម្មវិធីនឹងល្អនឹងអាក្រក់ អាចចែកចំណេះចេះដឹងទៅដល់ប្រជាពុទ្ធបរិស័ទប្រមាណអ្នកបើយើងស្ដាប់ទៅនិយាយទៅអ្នកចូលចិត្តស្លាញ់ច្រើនប៉ុន្តែមិនហ៊ាន
chạy rung lệ khá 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 tại mà đó còn dây chồng với dân anh hiền nên đi vô nhà xa cháu nó mà nó dây bay ngay ý cũng chả xong đây ngô lỡ lưu lưu cảm bà thi đồ tây đồ tây vô cảm bà thi ní chùm nay rin ca sắc xa ở rìa mà phải bay bà hòa xa bù tăng bì ở đọc bì chả nắm là hốt bàn tật đòn mà phải bay bà hòa xa chả nắm này tờ ca sắc xa rin chỗ sâu nâng chọc sinh nhạc bắt bà đại nhạc bắt chọn cấp bù này dây tới ảnh nụ bình đất phía xa vị trí à sọc sạc khám ai nấy sẽ có vị trí lại phùng bình phấn đồng bình bình chọc nơi tại cả bìa thế đòi xa xa máy Covid đã bình buồn rồi thì cả bìa chọc dân trời bình tỏ nâng cả sạc xa riêng bình đất phía xa vị trí à sọc sạc khám ai nơi riêng bình đất xa phía chết cả vị trí bình tỏ thế cô bầm nón cứ riêng ở chọc bình đất và tệ khám ái hơi mình bắt thơ ca ấy các bạn ấy là chạy đồng lệ cho chồng này chạy đăng một nâng ca ngọt tớ sâu cua tớ bằng xó túc chị ai cả xa dù bằng lê thờ rít vừa rảnh nên chị cả chẳng bạch đôi chế biệt xa lạc bồ ràn lục bàm bồ thá và bà thua rồi luốt chết ở lý và bà thua bồn ở lý chết tất cả tất cả à xó xa chìa cô rộng bó chết vì nây nây lục cần nhất chìa cô bà bút thờ xa xa ná cả ba à so sánh bắt bóng chiết có áp áo sạp sôn tới chiết lùng đạp lùng đảo miễn Phật菩萨萨那 từ miễn chiết từ niệm miễn Phật菩萨萨那 ạ sải khi đối bờ bề mòn thâm mình bà ở thâm mình có ở bờ bề mòn ở khăn mấy cả đại vì ạ sải khi bờ miễn thâm mình ai từ tu tiên hà bản cướp bạc vàng bệ thiệp đối chiết nâng sắc sanh đạo từng từng khỉ bà bờ sang bù hơi chan đối chiếu bàn tay mình prom nâng cao này dây cà bớt mình prom bình vô cồn không ai còn tại đây là o mơ hay với sinh nhà bắt ở pivot cái rư hà vớt rư australia chụp bắn và ráng vào đây ảo sinh nhà bắt bị bấy bằng un kê thả thamà rin chọc bàn tay chụp này chạy đằng nó ngọt tới mình toàn bàn chùi chiết đỏ vậy mùi bàn mình hào thả mà nút chạy rụm lệ từ mình nút tì pi lại đối xử lại sang gây chú nát bàn bồ thá cầm chân in print bù hoài mà rít bằng tốt thác luôn là nguồn khả lạc người ta sẽ bài thuật được chú nó sọ được đám bằng thái trong này chạy đấng mình bồm chạy nhạc sọc thamá tạp và cạch thamá chạy bài nhạc sọc bài mùa sạp phía sẵn đạch mùa cú bài chia bà rọt miền tốc bà sông của miền tốc đài bằng tái biên trong này chạy đấng bằng mát chạy trong này đấng tới cùng không ai tiền à sọ xa chết tiền ạ cà ra vừa rút tiền đại nà sẽ xây khôn nơi lơ tầm bộ Facebook có dân chạy rùm lệ đấy dân ở đại khai ngày muốn bán sạch xế nơi lơ pay khuôn ái nè còn trô hốc sập mơn chiên xe mà chiên bộ mùi mơn nè còn trô tình tiết ai làng tật đó là chất sập mơn rưu mà xài nè nế chứ rước mùi đồ lộ chạy rùm lệ lớp chạp ở đám xài nơi sập thàn đi vị chú ไอ้อัมพายสับประบายจัดสรรประมาณจัดสรรมีก็เหินในวิลเลียมมองประมาณปียุบดาวมองประบายยุบนี่ชีริงรอทั้งไงเป็นสมัยดาวซาตัวชัวประวัติไปจุ่มในเรียกมันเดินสับเพียกรมประสาทไปซาจิตเธอแวะจะน่ารักกรมทมัยเป็นจังเติมเหมือนบานมอต้วนก็เอาสหการอะไรนั่นจะสำเร็จแล้ววิปัญหาทั้งไงนี่เงียบโยมกุญแจบ่มีนกูบ่มน้องจังสะสู แต่มาดองคือประเทศอับบอดได้ยื่นบรรทออีกไงบนตัวเทียดวงไงนี่เลือกกำนาคาบโคลงเฉลิมผู้มันดมเมาเนื้อก็ยื่นบานเลือกหลังหายจีกาใส่ประเทศอับบอดได้ยื่นเตยเลือกหลังสมได้ใส่กำบประเทศสอบสายประพุทธศาสนาหนึ่งอาสาสักไม้เดินสถานีวิทยุกองมีไออัมไปสับประใบจัดสับมีเกิดในวิลเลียมมองปรัมปีดาวมองปรัมใบยุบประเทศอับบอดได้ยื่นเตยเลือกหลังถักไม้คลายติดจีจัน bình tỏ tiếp bộ à vậy tới hai thà khai khai từ chi chết hai em ăn lược là ông bình tỏ phía tì pí ngày muốn phía tì mùi ơi ngày nay cái ngày bảo hoa đọc buồn rối khai mía chăn chút tàu xạ bột thẹn xạ cà rái pì quan pram rồi học sập bún trời nữa ngày tì đọc mũi khai cùng phía chăn làm pì quan mà phơi mũi ngày nay chi ngày sầu thì ngày nay chạy ủng lệ của bạn chưa làm tin tức nhận nhau bất thiên là bọn đại dương từ chạy rộng lê chia chùm này chạy đăng rộng bỏ dương cực khí bỏ sân bỏ dương mình bàn chạy rộng lê chùm này chạy đăng thế có bỏ chia bỏ rốt khí nơi tam chuẩn là bọt nó có khí ở chạy đăng đài bỏ nẹ nơi tì cọng thống khí chạy miền tầm bộ Facebook, miền page, miền website nơi nhận nhôm trong chỗ rung mơ page ạ thma phía bà tố cứ dân rộng tàn ạ sư thiêu vi ạ sò khám ái à so yo đã sẽ nâng nô mất đọc nế rốt rô nâng to nâng nô so đã sẽ ổ thô đã sẽ nâng vô đã sẽ máu dân hãy đọc nế rốt tàn nạ sổ thiê ví
tại mà đó nâng phê chế phá lời khá để dương bàn bằng họ chạy đồng lệ nâng cứ chia chia chồng nách chết đăng đó là xâm rạp để chia bà rõ bột bà rõ sát ấn tàn tán tại mà đó ở lấy công ai quên chứng ai bàn to tới tiết bà phê dùm mất miên chồng nách sẵn khán cứ miên bà bọn rù sát xâm rạp hai mơ khổng bà phê chụ dục ní riêng trầy ní cứ miên bà bọn rù sát cứ xôn đọc phạm bí xam sắp răng xam sắp răng mũi học sắp bì xôn cao sắp răng mũi xam sắp răng mũi xam sắp răng mũi răng mũi rồi chật sập xôn cao sắp răng bí cao sắp bấy bằng bùn rồi học sắp răng bầy mà đoàn tiết bà miên bà giờ mất con mẹ cha bà miên chồng ngọt ai hai tu rồi sạp mốc nơi không cầm bà thị này cứ miên bà bọn tu rồi sạp xôn đọc phạm bí xam sắp răng xam sắp răng mũi học sắp bì xong cao sập rạm mũi, xam sập rạm mũi, xam sập rạm mũi, rạm mũi rồi chật sập, xong cao sập rạm bí, cao sập bấy, rạm bùn rồi hốc sập rạm bầy. Miền con cha bàn, nếu cứ chìa, cam bà ra mà sao chứ bà, nếu mà miền ấy phương chàng thằng lửa, chứ bà mình chứ bà chìa rừng thòm ra, ôi lưu xâm lên, các bạn con cha, các bạn con cha bàn bà ra. Nên là rì ấy, bài chất tương ọc nhé, để dừng miền chạp bà róm, chỉ rương thật chất đó cài lén đại nước nông cam ở bờ thì nó cứ tù lùng từ lý để chạy dòng lê mà nẹ mùi lấy công ao quên ngay tại mà đó của chương châu cam mặn bờ thì rồi bỏ dương tại mà đó nơi bờ thiên ở bọn dương nó không ai khai để chỉ chân nên miền bịa sầu chờ hơn hay miền bịa bận đầm còng ngơi nẹt phải dương nó cổ bàn sập xe đá mà bàn chọn còng chờ hơn mình tên nơi khổng thằng ngày nó cứ lỗ cho ra cục bài giảng cứ dựng dục một bình vua dục một này nuông dục một sầm đầy đò con không ai nâng khắc là đàm bấy cũng ở phần lớn hay vô cô dương mình bắt để sai ở rừng và bà thô chiếc xa nà thế cho bà bọn ta ra chiếc bản cháy nhé và bà thô chiếc nà cô kì ôi cổ rút đáy bản tái cũng ở dương chùm lòng vì kế hay phần tàng kế anh ấy việc khóc bí xây là thua bí và bà thua chiếc rồi bà dương tài mà đó nâng nhận nhóm để thầm hợp hiệp lực lạng xâm đầy bình dùa chỉ rương mùi chỉ tất hợp hiệp đó tổ lùng tình lý xâm rạc mà nó đại dương chọn khóng dọc mốc rì bí cử miền bình đàm khóng ngồi đến bình đàm khóng ngồi chỉ bọt đại bình kết nị buồn lắng được không được viên chân nam mùi buồn bộ bùi rơi sao sắp rắn tận đòi cạo vầy cọng ngơi khlâm xa bằng đám cọng ngơi miền khlâm xa tiền sông đôi tờ tử mà vô cờ tài chậm nịch sân khăn dường dược một tròn cọng bình vua tận đó cũng không ai tặng lại nó cũng ở quạt lượt lượn bù vì chia ca chạm bạch nhá mà đúng mà đẹp bà sân bà dướng mình men lực lượng tam ở rõm tam ca được khởi nó cứ chia rừng mũi mình lò lái nó cứ chia rừng ở thamai bàn và họ nơi lơ tầm po Facebook đọc bảo tùng cùng tòa đấy để nhận nhộm quần cha nó có bàn tàn tan bàn chay đồng lên ở vây ở vây để bất bật cọt chạy sợi nó cứ chia rừng lò sầm rạp mà nó cướp rụ nó chia rừng đòi dương tầng ọc ni đại ở đầm lầy chia dương đầm lầy vạp ở thua dương nó chia rừng đòi lò tại mà đó bình đăng có ngói lục thà lực là tham ăn lực trong nói sân khăn đấy mình vô tiền tiền ở thế bộ tiền tương ông pì và thiên là bọt là bỏ dưới này dây thà không ai khai thì chỉ chân nó cứ chỉ chân mà bình đăng có ngói thà chân miên pì đầu lộ sâu cần tu cần tăng tài rọc bó tu chỉ ăn cháu sầm buồn ào khảo, khám ảo xó, khám ai ăn sâu khăn ổng đau, đâu thay thao ạc cỏ lọ. Ồ, sâu tự chìa cỏ, ổng vó, chân chữ sâu ảnh. Thơ sâu nơi hót ná, chân nơi bật tiết đế chóng, khánh, bật tiết chân bị bày lửa vến, miên cần cần lại chừng rục sợ. Chết khám ai ắt cầm nít si mình kích mơ khóc trần. Thế xong nhận dùng tạm đàn khai khai.
chư chân ro rọt đơ, kê mai ớ chân ổ ổ. Chân mô bì sọc ní, miên sầm bì chia rọc bọ. Mần toàn chè khmá sọc, khmiên kê có sài chồng cả. Cao trong gran chân năng và xong cầm lăng nâng bà nhà ôm rê chí lơ xa má miên mà lù xa lá chết đàm tuần tùm nênh miên cực mốc và tùa và tê túc đặt đòi thuần chân rê mặt đài bôn sâu chô chân bình chẳng rục chọc rê đê ẩn cuy rọc cắt lưỡi bầm mồ tục ưu tinh xa bì mốc tục chìa thnẹt tiệt cỏ khmai chân tràn khlăng chất khmai cần tăng tàu thua chìa xe khmiên tập bà khmiên ẩn rê ẩn cỏ khmai chô bà chân. Chịt khmai chẳng ẩt khmai. Sre sàn nà. Phật chư sân. Cầm nứt kết mần chân. Phật bằng hẳn tài trọp ấy. Cầm nát nẹ phật sra. Bay prạch nhà chẳng cần lại. Nẹ mà giang bay khang là bay. Mần kết kreng khai khuôn cỏ. A mà giang bay lưu chọ, mì giết ạc rọc mần bàn lọ. Phật cháu ca rọc bó, Phật thma bần mán chân mần kịch. Tha chân mần chết căng, Prap sầm lánh phụ mạ mất. Cô con tuốt ngăn chết, rất bà mâu lùi ảo chân. Trừ xa chọn xì chẳng anh. Công cha khẳng bọc. Chu khẳng. Khơi bài xâm lo cho anh. Và quạt chất chẳng dọc bài xì. Phật tất bao trở lao. Mì giết tiếp thao. Rất xì thi. Chân bà xanh rai lì. Chân bà xanh rai lì. Xì nhồi nhồi chân mơ nghỉ. Chiết chân cầm nang sốt. Nực nòng chất mần nịt dậy. Mì giết khmai chả ra ơn riêng mì. Rợt liêng trọp áp hộp khlùn. Xì chẳng chạy skop skol. Tiếp thọc đòl bà buồn cồn. Áp dụt tiếng bòm bà ôn. Đò ta đồn bùi buồn khmai. Chiết chân sập sang so. Miền tuol kró, ksot khlạc đai. Si phắc, snat tam sai. Tom bài khmai, mần si sọc. Miền bà tia, miền đầm nam. Cặp đầy đầm, đòi kim có. Đầm lôn tra, chê mà nô. Si mần ọ, tốc lụa đầu. Khmai chả ơn kichil bà mất. Cành cao ngất. Út ẩm bầu. Khoa lùi ẩm cùi thân ngâu. Cao bằng hậu sợi chẳng rục. Côn ơi rương đằng nam. Cô ta đàm ở cực mốc. Đầy kê mà đài ở bốc. Mình trời tục chào tâm nề. Rìa chế ca vô miên đầm miên thay. Rìa chế ca vô miên thay. Phát đất mê đại phát đạch. Chia kể. Mình vô lên tờ tê. Rê rê dọc buôn rõ chân nằm. Đôi xoay ông bơ chê. Cầm chân bê đầy bà chăm. Mà lù xa la mà rích tâm thân nằm. Trời tài đàm cầm ở khoa. Tết ai sắp bột xò, đầy viên là ọ đang cầm bác.
cầm chơ tam cha cha mình nụ nơi nè mình đại cỏ bần lại đâm cục mốc do cục tốc đâm bần tỏ chạc đầy chiệt lọ lọ bằng cà sà lọ bê linh dịch bật mà lưu xa thân nam cực tâm rích lụt lô lịch bê sào tập bàn Paul phai rư xa lắc cầm chmang rực việc cỏ khlùn trầy nghịt bà ọ bà hốc khmai cực sọc tình đầu dùn âm bờ thuốc cỏ mùn bì ta đồn tay đầu tình đâu tốc đắc đầm co si ọt đỏ khu khai vinh ai bò đồ bố bầu bình tha chậm đánh cầm tình tình nếu cứ đi riêng đã thoa phía bắt tuổi thì tôi ngầm bì bằng đàm cổ rộng ngói chị bọt bằng một kết đại nếu cứ chị ạch tình này thì tôi ngầm bì và thiên bọt nó cứ không ai khai thì chị chân ọc nếu chị rừng mùi đại bụi bà rộng mình bắt tha giang hào nếu mà phê chân nam tầm mốc rư đọt chân nam tầm mốc nó cứ không ai dưỡng nơi có nơi chị không ai miền tích tức khai thì chị chân dù nó nếu chị rừng ca bất đó nhận nhận rui bà rõm á. Tức đây ní bà mình kết trong bà giá tế cũng đã bắt đá xa luôn ai. Nhận nhau. Nên cứ ở thoái trên nè rin xấu thôi. Chỉ nghĩa ca sao chứ rìu. Mẹ tha kì rin nâng kì ọt ọt chế hay có kì mình mơ khơi như kì mơ khơi. Ôm nơ rư ca sao chứ rìu bài sừng cung nâng cứ chỉ ca chạm bà nhận nhau. Mình thấy, còn ai kì nị tiền rừng sạch đạp hay để cường thân án đạp bay thả lọ mớ đấy ổn thế. Chẳng dương trôi ta để dây bì ở quay để dương miến. Tiếng chùm này sẽ đắng. Tiếng cun nọ vụt, hay thật cun nọ vụt thị. Miến chùm này sẽ chơi chơi. Và có cả đòi xây lạ thô và phục ai cả xa tiếng lái để dân lực một sầm đại. Mình dân một sầm đại một thế thế. Mình và phục ai cả xa trầm trời. Hãy dân sao chứ đi bị nẹ bài cho nó bỏ dân hết. Bạn chọn cái rong tốc. Rịp rình tốc hai dân dốc một sầm đại bình dù. Nhìn nhộn. Nên chỉ rương mùi. Chia ca chạm bách. Không nông khai mà rạ chuôn tu tơ. Nên dân tơ kết cu. Prong bà giác kapu. Công kết phò bà giói khuôn anh. Mình kết phá bởi giáo chiết. Bỏ sân bởi chiết lịch luôn ngày nào hãy nâng tới. Nâng chỉ rừng ca bất á. Ba chở bón. Dốc tại sọc luôn ai. Nghĩa thật tốc rõ bó bởi tế chiết. Đưa chiết tốc rõ bó bởi chia riêng cổ rủ. Bởi chiết nâng xa xa miền tốc hói. Dân có miền tốc đấy. Mình ai sọc bán ấy đưa xe tới cách. Mà để dạ bê khlây để dân miền chỉ ngư Covid đọc bằng bún á. Rịa đà lơ bị phúc lô. Số thật chiết. Dương xe tờ cách trong cụ xa chiếc dương thẻ bà nà. Tiếng bà đẹp sóng. Chân năng bài rộ bò bà sóng nơi nâng bút tờ bò rà sát tiếng bà bấy tờ. Bà bà chia bà rốt rô xì lên bàn lụ lệch đại cho hay bà sóng cứ ọt mùn kê tờ bà nọ. Nâng ạ. Mình dương cao làng miên đấy dương rút đói. Bân à sài tờ lơ bà chia bút tờ bò rà sát tiếng lai. Chân. Công ao miên chùm bẹo vẹo vấn. Bài mù xà lạp bìa xâm đại mù cù nè. Trái này dây xâm đáy ca bật. Đối bác đá chức quân à cha hành chiêu bằng khát xâm đáy xong gửi chú nát bác bát chân bàn tì bàm bì và ông bàn bố ta tốc rộp bò bà chìa riêng đối chết tốc rộp bò bà ông tốc rộp bò bà ông đối chết tốc rộp bò bà chìa riêng bác bát bác chân bàn tì bàm bì mà mơ chọc sọc cục bài giá hãy bán chóng cron sập hơn tốc điện cuối sở xe hãy bán bán rít chom rụp lô. Bà bát chế bán tì bà bí cầm bút bay mát bay tất tật tất bay mát bay tất cho tật đã nè khách xoay đi sọc con nàng đã thỏa nếu quả đồ đòm xa một kì phong tự cột không thể bằng xoay sọc rồi mày hai khách xoay đi cứ chế sọc con nàng đồ bà thma thma chế nè tật đầy khách xoay đi và nè mà nè một phần bình bỏ rin sâu bỏ nè xoay đi nè từ khắp bầu bia từ khẳng cáo nè dây cá xâm đầy chú bá nè dây chú bá hay mân sơ khai bà mà nè mà từ khẳng cáo vì đúng tiền và sáng tiền thì sạch đó cứ mình nó chặt chặt đạch
chất đại hiện là dây thì mà đó nhận dùng lừa xâm lấy nó sâu xâm lấy không bị khai được tây là dây mặt mặt đây mà đó để cặp mà phải thử chứ nó cứ nẹ nẹ xoài rin chẳng đây mà đó có một can vô xâm đây nẹ bụi xoài rin chẳng à rừng này dây tiếng phía đau mong chẳng tới cái lấy nó này dây chom chom tu nè na mình chô chất rừng mình chô chất rừng chỉ sất nở rộng bỏ lục nè bạn ta rừng chô chất chỉ rừng chô chất chán nè mình chô chất về tây tui thế bạn ta khuya mình hiên này dây rừng sau đấy có khuya sàng đấy còn là tự bồn kế xã hạ ca đấy thì ngày nó tự bồn kế thì muốn cái sâu muốn cái tia cái squa dương ta mà đâu đó bà ông nó bỏ say sàng đấy khuyên cái sai chiết on ra chiết và họ bà ông đấy bà ông say bị sao lâu nó lơ cái mưa bà ông chả nào dương cô số bài chết đấy à nếu chỉ rừng anh tự pull là dương ca bà quân off room bay bay chế cả vật chiết tầm nơi sạc cao phía vũ bị giật cam kế tật đó là ca o ta và tê chết kháng Thái cái đây, Việt Nam cái đây, Lào cái đây, chân cái đây, Amrit cái đây, Chập Pon cái đây. Lơ bị phốp lô cái tờ ơ hay bọc quan ọp rung bảo lô kê nó thay cái bọc quan ọp rung kê miên bọc quan cùng chật tờ. Cái ọp rung bạch, xo xa thay kê, bọc quan xa xa na bọc quan ọp rung, technology bọc quan bạch chê kủa bạch chê tầm nấu cái lõ. Ai nơi nhôm nó thầm mấy phần này mình đang thà dàng ná thơ ào thà trai vào đó mà rơi đó các bạn, mà rơi đó các bạn. Dựng đang thả trước đây, bà Phật giáo sá-sá-ná lõn nè. Chia trước đây lúc cả vị tu lơ bị phục lộn nhận nhộn. Ốp rôm bị phục lộn. Ba dương mình chê, slo mình chê ca chùm ranh, mình chê ca bẩn dũa. Mình ách với ôi xung công chiết nâng ri chùm ranh bàn. Mình đang bây át tạ tê thạ bực cuốn bà giói khôn anh tê. Dương trâu tê lơ chất tù lung tê liấy. Ba ức chùm nè chê đắng chùm hò mê. Ba dương ngọt tới nhưng ao và sân nhà bạn nâng thì nhưng mình phải vô côn không ai bóng ưu đà khu nâng chui chiên đại bế mà mình chui chiên chăng thế ta chui bộ bọn ốp rung để dây thân này phải chụp bọn không ai dương hết đấy bạn chi không ai khai thì chi chân nhưng trong sắc xa nơi tì cơ đông phân bình mùi đọc bằng con đáy được đào mơ tan tan mơ mơ nhẹ khai mình chơi chân mà man phóng sao mấy từ sao chỉ điều nơi nơi vật chi than không chứ nơi địch và đất sập hia chiến từ thọ hay bị thịt mờ cái hay đấy ban kê phía xa kê nâng qua và thua chân nâng cổ vì đi chậm ra nơi lê bị phục lố chân từ nơi cái lại ná kê rẽ xa qua và thua bút bồ đâu bỏ kê mình đai kê màu chỉ điều lơ dương thế khôi trời dương ta từ chậm lon bị kê nữa copy bị kê nữa u thật khôn ở cha đấy, ở cha đi dạ cái này nhá, mười nghìn bọc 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 khôn đại bàn hay nữa, giờ mình phải đi sai đó, rừng chiết sa na cái đâu thì thưa ấy có việc là o đấy, giờ mình đại bạc cán đấy, rừng kia cắt bùn bô sai sả lái cái thưa tới qua cái bên này dương khôn ai, không ai sốt đó u thật thưa chân đại ngò bay, tham à khơi nơi tầm po phải sập bọc mũi, tham à bàn họ, tham à mượn tinh sân, tham à dây mót tê, nên giờ rừng cá bớt á. Ngày nên thì dây cái đây là cục tê tư bởi giờ mình kết cu mình dương mình giấy tờ vàng nát miến cả lai mũi cái đã thà phía xa ông lê thà xong an tê welcome to the Cambodia province of China nè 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 thà anh coi sao anh mỏng miền pan nổ cái đã nhớ chưa đứng cao bất á nơi lơ tầm po facebook á còn đã facebook quán này thà vô máu mình to tiết này thoát thoát screen shot tục chị ai cả xài dùng bùi dương thú ấy chị lẽ khăn ca xài chứ nếu còn đã thá mà đoàn tiết ông lê còn xe bọn ấy còn đã lơ lơ ông lê nó còn đã miền rù châu nam chân pan nấu miền là so chân ấy cục bài giá còn đã ông lê khăn lỡ so chân khăn trống khăn lỡ rù đã rù sinh nhà chân đừng và thôi còn xe thầy welcome to the Cambodia province of China. Ta sưu tham biên đây mà. Welcome to the Cambodia đó. Cứ bật tế Campuchia Sva Kum. Sva Kum à đỡ bình chía. Phần tế trong cái province of China. Tế chìa khách ở đó bó China. Tế hình chẳng cao. Ta ưu miên đây rằng là. Nhân nhộm nó cứ bắt vị trà rà nạ cả thả. Nế dô dô máu kết vị trà rà nạ.
tùm rõm bàn bì bây chán tư à nà cuốn nóng kia vô tương ơn nà bà rõng tư dùm bài tư khó lắm ào kì nè bà rõng à nít đó sái ất tư bố xe tư cách nâng ất tư bố vạ bà thù bà tê nà thma tà tù sô quân ào tư kì miên phía xa nâng vạ bà thù kì tư ơi đó sái dương vì cỏ nâng á bà biểu mình tư nâng á dương mình mừng nghe đó sái bà tê dương vì cỏ việc bạc bài xa mà kì tâm bì cao bì bà bạc chê màn tì bàm bì màu sà tà bà tì đọc bì đọc bây là hôn màu việc thay lạc cho người ta vì muốn ả chả đi dạ bà tê đọ ả chả ả nà chả không ai đọ ả chả dương tù tù sô nâng đào xa ấy đào xa dương mình tục chật khní mình chết xa lành khní mình chết xa xếp bà bà xa rõ khá lốt kết tái ao kì nì tiên rừng xa đạp à bê kì vô tới bạc đế dùng sài trò hồ dùng thả ôi khi nhóm sài nà khi nhóm sài nà đòi xa ấy đòi xa dừng từ ọc này mình khoảng mình kích mình prom rẻ xa mình prom đần lứ kích tái phò bà gió bà toa khuôn nà nhìn nhau cả lấy nè rừng nâng việc ọt lo xí thế kích mình tên cổ rộng ngôi để lục bàn đạ lang đi buôn lang nên cả quay cổ rộng ngôi nè đại lực lang ơi từ xong mình chia tới vô tới từ mơ tới và họ trong bài mấy đáy một bộ mơ và rừng chê nghe tăng với sông à rừng ớt và giáo những chay rừng lê chứ mà mình đang kết rồi mình quá bà thua à này dây bà nâng ấy mình bộ chay rừng lê chứ nè bà chay rừng lê mà nè mùi tao viên tao việc phò và giáo chùm này chết đó mà phải tới miệng đọc rằm liền nè bà mà nè chay mùi có cái chết đấy thế này mà sạp ca màu thi bà ông dân rò tàn sơ thiê vì nó không về liền màu màu bàm bây giờ đang mong vùng bay giúp chị riêng qua thứ hai cam thì cam thì sao sai proposal sang là sao sang máy bằng giấy chứng anh nhá bồ ha này gì chăm chăm mong cả bộ phận ở bồ này chạy cái bằng chọn cắt cả sắc xa đến số mình thoa mà đà nó chọn cắt bị scroll rót à scroll bị chia lại rót à mình lấy ông nuôi con ấy với cả bớt bây giờ mình riêng có bị ở che đây riêng mình còn đây lừa bờ bề mua đây dừng riêng hay sao chỉ cho ạ là what I thought rồi hãy sao chỉ lúc sẽ xây át tập bọt tốt chiếc bộ phút cả trái cũng lấy chiếc thò mà tiền một người dân ngọt tức của dân bằng sao bị ai ta xa nâng ngay bật tê phí phút lâu bật tê đây đi chùm rán kinh non khi xây sập hờ mình quan tài sẽ bố trực sở đây hơi ở xây sập hờ có bị ở đây chùm rán đây tiếng bút để chạy nâng à nà chạy nâng nhìn nhau nâng ạ thì tạp ở cạnh robot mà mình là phân nâng pra hạt này dây phải dùa chân bây giờ mất tiếng lái bằng biên chừng ngọt cả xa xu ai hai tu ra sạp một nhận nhóm lưu đò ná nơi tầm po Facebook cái đấy nơi hay cái đấy nơi tàm website vật chú còn mi hệ âm bài sắp bằng bay chất chất sắp mi cả hơn em liên mong bằng bi giúp đồng mong bây giúp chỉ riêng rõ thằng ấy sai trên bị vật hư sai sáng thật nơi sẵn cạp bởi số khăn đằng cao rí trẻ thân hiệp nông bất nhập sai chuộp nơi sẵn thân hiệp chú con mìa tại mặt đó đời miền bảo quân trụ sắp xôn đọc bàm bí xam sập rắn xam sập bàm mũi học sập bì xôn cao sập bàm mũi xam sập bàm mũi xam sập bàm mũi bàm mũi rối chật sập xôn cao sập bàm bí cao sốc cao sập bấy bàm bùn rối học sập bàm bầy mà đoàn tiết xôn đọc bàm bí xam sập rắn xam sập bàm mũi học sập bì xôn cao sập bàm mũi xam sập bàm mũi xam sập bàm mũi bàm mũi rối chật sập xôn cao sập bàm bí cao sấp cao sập bấy bàm bùn rối học sập bàm bầy nếu bà miên chẳng ngó lấy ai xả xú hai tu được xả mau vào nếu lê vật trụ còn mìa tại mà đó cứ xài tuột vào xài tuột cứ chỉ rưng tật tập hiệp đó là ó đại nhận nhôm lục dây lục tao ba sợ cá xây là one sợ là one tây tiền lái ba châu là không cam cam thịt sập xài bà bồ tát sanh năng ạ sọ sắc mai vào à lấy bàn to tiếp bàn tuần miền bây giờ bật hai tu sát máu đã xa số mai đầm nước những lai được thầy to lắm cô cái tam đàn mới tràn này nè khá tới tam vật trụ của bán tam thầy tùng cùng một tuần của bán cô rưng mũi đó là một phật nhận nhau à lấy là tham bán tròn cron tập hợp cùng na tam tổng pua website Facebook mà sống lược làng bằng to tiết ngài nâng dừng lược cầm nạp phóng dừng priệp thi phóng dừng này dây phóng và thiên đạo bọt rồi bao dừng này dây ổng bí khmai khlai tới chìa chân nâng ạ bởi cái chân sót sát viên nền bánh hát
rương đại dương khôn ai sọt sát ba mình thơ khả mạc kê thức kinh chân cờ đại phải xin cô mơ áo chiệt nói áo quà bà thua khả mạc tự đòn nói áo đồn ta bọc bọc rõ dương ơi cột sạp ôi cột bần sọ tốt hai đây mình dương bà rõ xa cột chùm lòng kia mà lấy công áo nạ nạ đạp bà rõ xa dương nạ đạp bà rõ xa khôn ai để thua ở chiệt khôn ai lịch luôn hay bằng hô bằng chiếc tí quà bà thua đò tì nên nhận vô việc cổ thân án việc ăn lo thế anh chẳng cứ miền cầm nát là thầm chọn cọng máu rịp rịnh thế mình là thầm nè rịp rịnh là thầm chọn cọng bì nơi tùm bùa vợp xài Facebook ấy đứng dụng màu xâm đầy châu chân nằm chân sở văn khám ái nằm chân mơ nghì anh chẳng nói chương bọc kế mà việc em vẽ vợ châu chân nằm chân xanh tái sở văn khám ái Campuchia prai chô sinh chiệt kỳ khởi tạm khai krong sàn khám yên tầm nê phát nọt cầm nịch rễ bôn kê tê nà bôn chô chân nàn chân khám ai bân phạc si sạp bài vụ vi chào chiệt đồn tà sàn sang cực tiết cực kênh ọ chà ta khai mà ra bắt tờ nà hồi bốn bộ bây ni chân nằm khám ai miền đai hẹt mặt đách có khám ai cho chất ạc bào dương cụ ta kết bà bùm nụ lào ý khám ai chậm nòn khá rối khai chân tiếng ọc chốc trạp tàm kê khóc bộ bây ni cho chân nằm chân ní chuẩn chết kê xó chân nằm khám ai dương miến chăm sạp bài chó khám ai trâu sở nó cái anh chân mờ nghề nên cứ cầm nạp rồi bỏ kê thế thầm ai dùng bảo án cứ đài nạ nực hai tờ kéo có thể xem này lưu Facebook rồi bỏ cuộn cầm nạp tí bí bọt bịa bàm bì phạc xá sàn chân chùm nóng chứng chạm sát tiếng ọc nế phạc xá sàn chân ngay chô chân nằm chân sở văn ọc khám ai chân kê phạc tái khám ai dương phạc xá chân kê đệ lụa khám ai dương lâu là chân kê lụa xá khám ai dương tình thầm sàn chân bình sọc xâm rọc phạc xa ra tăng khuôn ọ chá xê sạch xâm nền sro vân viê chlu nâng mất khuôn anh mân chê cao cránh khlạch mất nẹ nà sro văn bạc bó mà tô con lan thua khuôn khla hàn mần khlạch mô rà nà bêl chúc cực nạc thẻ khuôn bì ca tớp đăng khuôn thá sra khám biến tầm lại này cứ chưa cổng nạp nó miền đấy á miền cổng nạp miền đấy nà đi buôn tạ đòi lộ dạp thì ní bà phục Facebook dương trâu dô cổng nạp nè ná hói dương trâu pra bà phục kê nạ đi buôn họ không ai dưỡng cho chất à do bọc kê mò thư là bây hôn ấy mình nẹ đi buồn nẹ sao chứ đưa kìa nẹ đi buồn nó áp rộng bà kê không ai dưỡng cho rắc mũi ổn bà bà tê khí đặt bán ấy dụng bọc kê mò hay mình đặt bọc phục kê nó cho cốc á cốc bì rái á chùm lòng kê kê dưỡng bà bọc kê dưỡng mình nẹ đi buồn ấy còn là dưỡng nẹ rì bà rình hay bọc phục nó cứ dưỡng vô mò bì bọc sái nâng Facebook các dân an chung một kịp hòng đài mũi tiết miền nè sạp chả nâng cứ chỉ rưỡng mũi miền nằm lấy châu chân nam chân tiết châm nòng chừng châu chân nam chân kho từ mai rừng muôn đá tay mình ai tục ở rộm đá khlọc khlai kịch bài sáng tực phân ếch hài mai khá nhông chá chú bác nê tra
สูเปนาโกนหมกสนายไม่นักสงูนะเมียเมย์ตรงอัดละหายบานสาวใส่ตักในโกนทะเลหอมหายสนัดสนาสนายได้ดองหายโกนมันอาจตามจัดปื้อตรำนัดในกัดเข่าจัด ในประพบนั่นอีกปุ่นจัดในรีจัดในรีใส่ประพบได้เยอะๆมาไปเก๋ใครๆเด้ใครที่พิจารณาบรรทัดที่ขมายโจฉน้ำจันกำนับเนี่ยบาดเปียปรำปีได้ปรุงกำจืนในนั่นอีกปุ่นทำไมยังมาประพบสายชิลยืนบรรยุลในใครๆที่จำยืนยืนในคราวนี้คือยืนเลิกกำนับนั่นคือการอบรม บรรดาที่เปโจฉน้ำจันสระวังขมายผักซีซีตาไปชกายหลดหมวดบนตรำประปวนกมโมควัดติดโลกทากวัดอัดมันบานตำลัวปุกวัดตายปนังบนเตียนเอ็งจังมันได้คานอาการะสหาย โจเป็นปราณผักซีอ้อเป็นหมานเมียนจำเอ๋ยกวดผักตังบีผักเตียงสระสระวังโลละคลาสมได้ผักซีคลายเจียประปีนี้เตียงเรียกมันไตรตูเตียงสระมันโจฉน้ำจันคันสังกัดระวัวควายควัด เอาตอตรกสนาสมสราเบียยกหมกตกดอกไงสำรกผักออกใดเมียนอีจังก็มายากได้เตียงจันเตียงขมายแรงสำใจผักเอาเล็กคล้ำเล็กหาดตีซาลมุยพี่ใบสำกติดในจึงมุยกำนาบได้ยืนอ่านนั่นคือยืนหมกพี่อะไร ยังมันอ่านตัวบอทเธอไอ้นี่เต้ก่อนในยังอ่านให้ยังไปยืดใบใครใครไปยืดในเอาโกนขมายยืดดังอันปีว่าปะทัวหรือบอกขมายเอาไว้ที่อันปีว่าปะทัวบอทเต้จันยืนไอ้เจดังนั่งอย่างนี้นี่ประพบได้ยังยืดมั้งสู้ท่าอัตมาเคยนั่งเลือดตั้มปัวเฟซบุ๊กมุ้ยทำไมนั่งไงนั่ง ในไข่บัตรบ้องเนียนมันไตรมันไตรรอดนั้นก็นอนคเนียแซนจันปนักกิธาเราได้บอลโจชามจันเดซายน์ดับใบท้านสมศักดิ์ใดศักดิ์ใดจำเริญนวมเตียงสหการไรเตียงเนี่ยทัวร์กาเตียงอ่อนนั้นเคยเก็บหอรูปให้เด็ดทูกเด็ดทวายแต่นวมคือเตจังเกิด อยู่ๆเวทีตำรวจมุ้ยถ้าว่าปะทวนนั้นคือจีโจฉน้ำเจนอยู่นั้นคือจีว่าปะทวนเราบอกมาเอาเยอะมันปะได้สายได้เรื่องกิจศาสนาก็ได้ในเลือดตึกได้ยังกระรุบฉบับประทะทอมเหมือนนนฉบับอันตรายเชียดยังเหมือนได้ตือดังกีบอัดเอาคีทัวร์ไปเข้าไปฉบับอันตรายเชียดเนี่ยน่าก็ทัวร์บ้านได้ปัจจัยตามฉบับจีบดีมูลเดียวมุ้ยได้ยังส้มฉบับรอดอ่านอนุญาตเอาทัวร์ ได้ถ้าเราได้สมัยโควิดดับปมบุญจังอ่ะเราได้ชนะมุนมุนบนโจชนะจันวิตนามนั้นคือไต้กีดาให้โดนตาคีปัญญากรองเตอร์วันนั้นเลยมันอายเต้ว่าเรื่องโควิดวิจารณ์นะบ่สบายสบายโควิดมันปรองไปยันนั้นสู้อายงอบดอยซาจึงงูโควิดดับปมบุญตีมุ้ยตรงเมียนตะกั่วมาเปียประตัวคลุนผ่องได้กลมเพลินเพลิน ครูไอ้นั้นแต่กลายมุ้ยมุ้ยเตี้ยตะปูเฟซบุ๊กได้ก็ได้ปริบทีมกี่ปริบทีมฉันกุยมือขมายยืนนองคเนียแซนฉันระดับบังโจฉน้ำตะปูเฟซบุ๊กเป็นฉันก็อาศัยนี่กินกุยมือด้วยฉันมารอซีทำไมยังจังนะกินกุยตามลองเพลย์มาค้างมาเนี่ยก็ได้ปริบทีมเลยตะปูเฟซบุ๊ก
ពេលអាខ្មែរឯងនាំជ្រីងនាំជូបលេងពាក់អាវគេអីទៅឆើតឆាយអីចឹងជាដើមអាពេលចិននឹងគួយមើលហ្នឹងថាខ្មែរខ្លាយជាចិនណានេះអាពេលអាចិនខ្លាយជាខ្មែរអាហ្នឹងពាក្យស្រោកហ្នឹងអញ្ចឹងថាកន្លែងហ្នឹងគឺជាមិនល្អស៊ីក៏មិនល្អមើលដែរញញឹមកូនចាស់ករណាគ្រប់ព្រះអង្គប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់មែនទែន បើយើងមិននិយាយប្រាប់កូនខ្មែរជំនាន់ក្រោយការប្រព័ន្ធអប់រំទាំងឯកជនទាំងរដ្ឋទាំងមន្ត្រីទាំងការសម្ដែងធួអីបើយើងមិនព្រមប្រាប់ទេមិនភ្ញាក់រលឹកទេទៅមិនបាច់និយាយដប់ឆ្នាំទៀតទៅអស់ហ្មងក៏បាច់ខ្មែរទៅចិនយូរទៅអស់ហ្មងវាល្អជាងកុំឲ្យបាក់និយាយវិញវាស្អកខអញ្ជើញទៀងដប់23ឆ្នាំជាងស្អកខអារឿងការប្រព័ន្ធអប់រំចង់ស្រែក មុនដំបូងនិយាយតាំងពីកម្មវិធីស្កេបផលថបធ្លាប់ទៅប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងសើចជ្រាវអស់រយៈ3ឆ្នាំហ្នឹងអឺ3ខែនៅជប៉ុនហ្នឹងពីពាន់11ដល់2ហ្នឹងបើបើវិជ្ជាទៅនិយាយតាំងពីពាន់11រហូតមកមកបច្ចុប្បន្នចំ3កំពុងកដៅសម្ដែងធัวតាមវិជ្ជាតាមខែតាមអីច្រើនណាស់សម្ដីហ្នឹងតែទៀតមានសម្លេងរីខອດថតសម្លេងទេសហ្នឹងមាន សម្លេងច្បាស់ល្អតើបាទភ្ញាសហការីរាប់ម៉ឺនសម្លេងដល់ថតហ្នឹងសម្ដែងចំចំចឹងមិនថាឯងមកពោវិជ្ជានិយាយចំអត់ទេតើសម្ដែងកន្លែងពុតបោសាត់ដែរគេមុនទេសនាផ្សេងគឺញោមអាចារ្យគេនៅភូមិបកាអីហ្នឹងតើសម្ដែងកន្លែងណាដាក់កន្លែងហ្នឹងវាយកន្លែងហ្នឹងបើសេខុសអសអក្រាវុធវាយអសអក្រាវុធទៅជាដើមទៅនិយាយរឿងហ្នឹងឯងញ៉ាំណាសអភ័យតោដែរការនិយាយនេះ ទាយកាចំការប្រព័ន្ធអប់រំមិននិយាយសម្លេងស្លូតបានទេយើងត្រូវការប្រព័ន្ធអប់រំឲ្យអ្នកទី2យល់ត្រូវបង្ខំនិយាយទៅការពិតហ្នឹងអរគុណច្រើនញញញោមបើមានចង្អុលការសាកសួរហៅទូរស័ព្ទមកបងហ្នឹងគឺឆាត់ដល់នាទីទៅទីហើយនៅសល់ប្រហែលទៀតលឿនមែនតើហ្មងវាអត់មានលុយទិញម៉ោងទិញម៉ោងទិញឲ្យ3ម៉ោងឯងមិននិយាយឆ្អែតបងនិយាយឲ្យ1ម៉ោង1ម៉ោងលឿន ដោយសារវាមានលុយវាមានលុយផ្សព្វផ្សាយឲ្យ3ម៉ោង2ម៉ោងអីទៅហើយយើងគង់ជួយសង្គមជាតិគង់ថ្ងៃណាមួយយើងមានលទ្ធភាពទៅយើងផ្សព្វផ្សាយបានច្រើនប៉ុស្តិ៍ច្រើនខេត្តឥឡូវសេចក្តីប្រិយមិត្តនៅតំព័រ Facebook ជួយចែកទំលែកបើមានថវិកាចូលរួមម្នាក់500លុយខ្មែរដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភកម្មវិធីវិទ្យុនឹងផងបាទអាចមានលទ្ធភាពឯងម្នាក់ឯងមុនខែនេះគឺយើងចេញលទ្ធភាពខ្លួនឯងទាំងអស់តែម្ដង អញ្ចឹងប្រិយមិត្តទាំងឡាយបើមានចង្អុលការសាកសួរនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សព្វផ្សាយប្រពន្ធសាសនាសសខ្មែរផ្សាយចេញពីវត្តឬសីសាញឋិតនៅសង្កាត់ព្រៃសរខណ្ឌកៅរីជាធានីពេញនៅវេលាម៉ោង7យប់ដល់ម៉ោង8យប់នៅផ្សាយភ្ជាប់ទៅស្ថានីយ៍វិទ្យុកងមាសFM 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67 0973 30 36 67
phải ca tốt kìm này ăn chẳng này. Sốn đọc phạm phí, sốn cao sắp phạm phí, mà cậu sốn cao sắp phạm phân lẻ năng phía xa xa mạnh. Anh chẳng kì dương trời này dây. Ở miền nhận nhôm quạt châu rùm đá nè, bò, nơi phải sắp bọc. Pì mơn ri là bò nhôm sốc khôn mai bò, chẳng nhà tam tu của xăm trên tích nhà thơ. Con nhau chui, mà nè, pì mơn mà mơn phạm rồi đó. Lớn miếng bị chia bò rốt đọc phạm liền nè. Số mà nè mà rơi á, lùi khám ai. Ôi, à thơm ai này dây, anh dây đó ngốp mong cầm mà bà thi. Tớ à rừng hạt trước đây này dây bình dũa thơm mà ôi. Chanh nô ná, bùa rừng sập hơi mơ chiêng mà bọn cả ba, bì bọn cả ba. Sập hơi tiết sản ác vị chia sâu, kra, pla, tông, aristote, khong chương. Mê đất nuông bị phúc lúc này, vô bài bị phúc lúc mơ ai thằng ọ. Mơ đó, đọc nét ọn, nó lời đó ngay. Sập hơi ấy cơ mơ đây, ọt là cân nất vị chia rũ kì mi chi vi ạ, vì bỏ bạ mơ. Này mình chùm niên dương, chùm niên kháng xứng cung, kháng an, kháng sọ xê, kháng này dây, kháng ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ chân an, ạ kà ra vô rốt, ạ xó xa chít vẹ ch
mùi chú vẫn sẽ chết á, anh vậy chẳng ăn con coi anh hơi nhận nà xe tập Facebook không dùng vay anh đã xe nhà của họ nó đi cuốn tư cũng khai khoa cho anh biết anh ai cái chê dương thế bọn cô hiện ấy ngày muốn à rừng cơ sung xe lập bạn nó cái xe so không có hà rừng rừng tùm tiêu bì quan mà phải muốn xe so không à bế miên nè mùi chùm nốn à phải nhà xa khăn cao con cha cùng vay khlang về ghế vay mày trời vay khlang này ai xì bạc khai rồi thật mẹ nó thoải xì bạc khai rồi đấy và thoải nè sẵn chi đã so xa rồi nè dây chom chom thì nhìn giống sẵn cam bảo thi nó chui tiếng lâu khai bạc bùn na nhìn giống này coi là gian là mất đấy nơi Facebook ấy bà sẵn quan trớ cam bảo thi so sái rồi bút ta sẵn so sạc mai nhưng chui khí nè đang bay miên ca và quan áp rung này dây đó lục dây lục ta nó chưa nó bắt khi ở chết đăng tê ở đăng tập qua Facebook hay tê nên là dương nhận được cộng năng ai bởi dương mình chê chui thế à rừng chê khi nên chạy trong lệnh mình tên miền nhìn dùng xong lệnh ở đấy thì nhà chăm cho càng thiệt má nhà lê cho nhau vừa thoa này dây chân tiền cho năm bì bốn đọc mũi là rừng cam và thiệt so sạc máy nâu vật chú sạch trầy mà rồi vật chú sạch trầy nâng một đời pì này, tu online, CNC rút thon miên được không? Dây được không? Tiếng này dây tiếng ca phải pì ấy cháu nó, những chữ rương đó đây đầm lấy chiết đầm lấy và bảo thua muốn được ngoa tới có bật phơi chiết đấy dương dây, ngay đấy này dây thật không ai khai thì chỉ chân nó, bây giờ mình dây thế, bây giờ mình đại chân ta không ai đắng mạch đắng khi khai việc chầm lòng tam kê thưa tam kê tam ở rom tam nó khơi như chân mình chiết ri chầm ran bát bởi thà ông nam đứng và ông dân rotana sẽ thiệt ví vài dài tiền mà rồi từ sân đại thua nè na xe so khó đại cái thọt screen so đi họ đại khai chứ mũi chịu vượt à phổ quan ở rồi mới dừng mình đại ham thì chê ghê về khó à rừng ca sang à rừng ca cai nè na có cái con tro đấy của lớn bán đấy thằng chiến nữa cái ở trong giá vô vẽ cho na là càng không ai chỉ câu phía thì mũi phía thì pi nữa vô một sơ xe ở trong trừ mình dừng xe ta mà tại số nước cam mà thi về là on chứ miếng nước cam sai biết là thua mà đỏ sai pi và bật thua chiết sai đi bôi lơ bị phục lô tiệt tôm ạ cái nào vừa rồi để chiết đá dương này dây ra thêm on thôi bây giờ cam mà thi chu là bật thua ngày nào có bật thua đá ngó bà bao với chu nào mà mơn bao với chu có bật thua và nào rừng so sạc máy miếng này vậy với ai dây so sạc máy sao con trâu bà dây thua vẫn con trâu dương dây ra thêm pi mà thua sầm đáy còn dây ở đường à so sánh mai còn dây qua và thua còn dây ở đường châu chăn chân còn dây châu chăn mai còn dây châu chăn chân dùn rư đường tàu qua và thua đó tây ai ai chuyện đang rất đập buồn cập hệ dương dây ai từng ở đó nên chỉ rước và giáo chiết và giáo sa sơn nhận nhau nên chỉ rừng tất tập hiếp đại dương ở đầm lái chiết sa sơn đau tận tâm khnề ba ở dương mình prom pra prom này dây ta nè na này dây pra mình vô ban sầm lấy rừng lương tích bờ nhà phụ xoay riêng chẳng ấy xâm lên riêng mặt mặt tên mặt họ mình xâm lên ấy đấy riêng xâm lên nhà sạp cái đăng ngầm hồng từ từ khẳng lệch ấy nó khi sạp mà thấu xâm lên nó cứ nhà xoay riêng nhớ chỉ hướng lại dân tất tập hiệp nhận dụng lực dây lực ta sọ bà rò bà rò xây cực rô con plơn plơn chầm lòng bì vạp bà thua bà rò tê khmai khai thì chỉ chân ớ chó bói bài bà tô nè ná bà kê thôi thế à rừng bà thua chân à rừng chịp xa ná kê thôi mình khó thế à rừng kê bà thua kê bà dương chứ khmai thôi khmai thôi mẹ nà bà đi xa dương miên bà xa thằng cô vọt chì à chà đi à lơ bì phốp lô quá chân miên toa miên bà xa thằng cô vọt đôi dương ná miên này bìa chùm lòng bì dương ta đã tiết nè xong thơ đôi dương tiết dương chế dương khlang á mà dương mình khlang mất bò ra dương thơ bà xa thằng cô vọt chì à chà đi à khmai empire bán bởi dương vậy mà lơ bị phục lúc nào mà sợ qua bà sát ông cô vọt đó ở trà xe cực hiệp xa xong bài thma tư bà tê chập bốn cô kia xa đã khỏi bà tê này ai lõ thu bà sát chỉ ở trà đây đôi đôi than sưu rồi bỏ cái nhóm chập bốn muốn được ngọt tới cha cha muốn được ngọt tới con mà mơ bà tê khám ai cứ bà sát ông cô vọt có đê xin chân mơ chỉ than sưu rồi bỏ quạt bài chập bốn thế à khu này ở đâm lại vào bà thua than sưu khu này nó không cần thầm mơ nghe vào bà thua đồn ta khu này chuẩn chali vào bà thua đồn ta khu này chịu vũ khai thì chỉ chân dùng nó hà lý anh vào và thua cứ thân án anh nhân nhôm nên cứ chịu rướng ca bật chuyện đầm lầy chiết đầm lầy vào và thua dương á nó là ó chán nhá phía tí pí chán chứ là phía tí bùi tiền bỏ phía tí bấy cả này chán như đừng tiền anh ấy chỉ rướng ca sầm đáy biết chất là xa và cái để giấy hay ta thom mẹ và comment on lấy thà speaker đàm mà
Anh cứ ca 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 này dây miên tích này ca này dây nó cứ ca cho nó cặp cho hơn bình vô chóm thì dây chóm bây giờ mình ở mình sẽ đài dây phỏng dừng trầm ca ọp rúng dân bình bãi và đào sắp dây công cho tơ mà cứ rừng có bộ mùi đò màu mà này dây mà bỏ ba thế là rừng ca này dây nó ca sao chứ ai có sai dương miên ọ hay nó còn dương màu bật thay bình vô thước bọt bằng hai đò côn không ai tới mà bê quạt chè tới quạt tháo ôi ọ côn chào ông dân ra ta đã sắp thiêu vì đó mà ông bà đây vào còn chưa làm lời cảm thấy sợ sai và bộ sát nào sợ sắc má có một mình cho có sống và kênh phố chung phố nói chút tại sẽ cái đấy sắc cái đấy chẳng hạn cực bạc dạng sống ạ nằm ở tình yêu.